Youth Resources aro Sports laga advisor Engineer Zale Neikha pra aji 76th Indian Independence Day te Chiephobozou Headquarter local ground pra national flag khulai dishe. Neikha pra etu homoi te manu sob ke greetings dishe aro manu khan ke tai khan nijor ke rededicate kuri kena state te age loi jabole matishe. Tai pra manu khan ke kam kuri kena Nagaland ke country laga sobse developed state banabole matishe. Etu program te 4th NAP Tizama, 10th IRB Zadima, ex-serviceman Chechama, GHSS Chechama, GHS Nerema aro DPS Chiephobozou laga parade contingents khan pra march past kurishe. Etu homoi Topema, Chechama, Nerema aro Chiephobozou bosti pra cultural presentation dishe. Neikha pra Rural Department laga exhibition stall bi khulai dishe. Strong and confident nation. There are many challenges still to be overcome, but with the resolve and hard work of the people of this great nation, we will fulfill the dreams of our founding fathers. Friends, our state has also, along with the rest of the country, made good progress. Even since the state was inaugurated in 1963, successive governments have contributed towards the development effort. We have redoubled our efforts on building the talents of our people and to provide them with a supportive and facilitative environment by way of infrastructure and better services.